Cathiang kan rak rel hna lai. Matthai a ngan pakhat a hme 18, Biatlangpi Jesuh chuahnak. Jesuh chuahning cu hitihin a si: A nu Mary cu Josef he an i ham. Asinain an umṭi hlan ah Thiang Thlarau in fa a pawi kha a puangthang. A hamtu Josef cu thil hmaan tuah a duh zungzalmi a si i ningzahter kha a duh lo caah a thli tein let a timh. Cu thil a ruah lengmang lioah cun Bawipa vanmi kha mang in an sinah a hung lang i, David fapa Josef, Mary hi na nupi i ṭhit awkah lung awṭawm in um hlah. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai, zeicahtiah a mi hna kha an sualnak in a khamh hna lai, tiah a chim. Cu thil vialte a sinak cu Bawipa nih profet ka in nungak thiang nih fa a pawi lai i fapa a hrin lai, a min ah Emmanuel ti a si lai. A sullam cu Pathian kan sinah a um tinak a si, a timi kha a tlin nakhnga caah a si. Josef cu a hun i hlau tikah Pathian nih a chimh bang khan Mary cu a ṭhit. Sihmanhsehlaw fapa tar a hrin hlan paoh cu nu le va an si lo. Fapa a hung hrin i a min ah Jesuh a sak. Cathiang kan relmi a thar.